Sé amoin. Ah, alor, ou ariv, ou oubli out linèt, lé si out loto. Mèrsi, sé zanti. Bin, tank ou oubli pa out portmoné si lo loto. É tank mi oubli pa moin. Ah, bin oui, oui. Ah, bin, erèzman, Toto lé la, in. Mèrsi. Bin, alor, sé ou ki sa fé la kuizine, Chris, la ? Oui. In, kosa sa fé kui zordi ? Bin, sa prépar in ti pé d'apéro, samoussa. Ouais. In samoussa brèd shoushou. Ah bon ? É poulé fimé avèk. Ah ouais. Sa fé bonbon piman osi, non ? Bonbon piman osi. Ah ouais, ouais, ouais. É osi, kanar. Bégné de sonj. Bégné de sonj. Apré, nou nora pa fé tousa zordi ? Pa grav. Néna du moun, in. Ah, néna du moun, donn la min. On n'est pas pressé. Lé bon, pa présé. In, in. Apré, nora in sivé de kanar. In sivé kanar ? Ah, dakor. In ti kari de bishik. Osi ? Ouais. Épi Brian la amenn in kari poison, in poison rouz ke li la pèshé sa semèn dèrnièr. Ah, bin, super, super. Sa fé in ti kari poison rouz osi a koté. In ti kari poison rouz. Oh la la, néna de koi manzé, la. Avèk in bon rougay mang, in bon... Ba, rougay mang, lo mang la pankor arivé, koné pa si la arivé, in. Ba, la pat, lé bien, in. Li di la pat, lo mang. Bin, lé bon, alor, bizarr, banna atann koupé. Bin, kosa ou la mèt andan la, tiens, la ? Ladan, sé du poulé fimé pou fé lo samoussa. Pou fé lo samoussa, poulé fimé. Samoussa o brèd shoushou. Ah, brèd shoushou, in. Nou la amenn brèd shoushou osi, la. Voilà. Sa, i sort sa, brèd shoushou, la ? Bin, lo brèd shoushou, pou fé lo samoussa, i vo myé ki soi pa tro vèr. Pa tro vèr ? Parske sa fé dolo. Ah, sa fé dolo, alor, si lé tro vèr, alor. Ouais. In ? Fo lès in pé séshé. Ah bon ? Li pèrd son lo. Ah bon, dakor. Sinon, lo samoussa, li atandri tro. Ah, dakor, sé tout in teknik, alor. É se sonj la, alor, sa fé dé bégné de sonj. Ah, lo sonj, i rès in trik trè natirèl ke bonpé de jan i koné pa ankor, pourtan a La Rényon. Ah ouais ? É sé in produi k'on pé fèr bonpé, bonpé de shoz avèk. Ah, ok. Gratin, bégné de sonj, kari, dé chips. Ouais, ouais. Énorm, énorméman de shoz. Ah. É trè natirèl. Dakor. É tousa, na piman dedan ou na piman ? Non. Non, pa forséman. La, i la mi lo piman la. Sa, sé pou kari bishik, sa. Ouais. É pi apré, zot la amenn zot poi pou fé lo bonbon piman. Mé sa, pou fé in ti bonbon piman. É pi, na lo poi osi, lé o fé la, la. Bin, la, sa, la manz in gro poi de kap, koné. Sa, in poi de kap. Ouh, lo tan sa i kui la. Na lo tan, in ? Non, mé lo tan laba i kui, nou nora lo tan kui. Nou nora osi ? Ouais. In, mé lo tan i prépar. Lé bon, lé bon. Sa, ouais, in ti kou. Mésyé, la, sa koup son kanar. In, atansion, koup out min. Ah, non. Ou koup, lé pas a koté de min, la, konmsa, la. Ah non, in ? Lé, konm di, lé in ti pé abitié. In ti pé abitié. Mé in pé manzé partou, dan tout résépsion. Ah, ou fé manzé partou dan résépsion, alor ? Ouais. Na sèrvis partou. Ouais, ouais. In ? Mariaz, sèrvis, voilà. In ti pé tout. Donk, ou koné alor, in ? Oui. Mé la, ou na in bon magré, ou la, in ? Oui, la, mi sa fé kat magré. In. É apré, mi fé in ti kanar. Sa, sé pou lapéro, lo magré, alor ? Oui. Ah, pou fé in ti lapéro talèr, kan, avan manzé. Mi fé lé kat magré la. É apré, ouais, mi fé lo sivé kanar. Apré, sivé kanar a koté, in ? Mé nou nora bonpé de shoz a manzé zordi, in ? Ouais. Sivé kanar, kari bishik, poison rouz, épi tout lé bégné ke néna, lé samoussa, lé bonbon piman zordi. Mé nou va gingn gout a tout. Lé bon, gingn gout a tout alor. Mé la, sa ou fini koup lo kanar. Ok. Na dé kanar la, in. Oui, ok. In, é apré, nou rovien talèr, in. É la, tout lé zépis, lé la, in. Lé la, in. Donk, tout laba, lo vin, tout pou lo kanar, lé la. Ba oui. Bin, lé bon, ok. Koman i lé ? Li Régal S. É sa, koman i lé zot tout Kanal Austral, Jean-Claude, lé bien ? Sa va, nou lé bien, kosa zot lé la ? Ah bin, moin osi, mi lé kontan d'èt la. Ah, bon, la, ou kuizine in pé, ou donn in ti pé la min ? Ba oui, sa donn in ti pé la min. Mi fé in ti pé tout, mi lé in pé polivalan. Ah bon ? Dakor, dakor. Ou lé poli, ou lé pa lan, in ? Voilà. Ouais, ouais, ouais. Poli. Poli, sa nou koné, in. Voilà. Mé lan, non, pa lan, in. Voilà. Voilà. Enfin, mi kas, nou adap. Ou adap. Mé bon, parske néna bonpé de shoz a fèr zordi, in. Ouais, ma vi sa, ma antann, mé nè's pa, kanar, bishik, bégné, poison rouz. Eh bin. Ouais, samoussa, tout, non ? Ouais, na tout sa, bin, lé bon. Rienk bann zafèr kréol mèm. Lé bon, bin, zot mèm La Rényon, in. Eh bon, ok, alor, épi apré, néna Milien osi. Milien, koman sa va, ou ? Mèm, mèm. In, lé bien ? Ou koné pa ousa nou la manzé, mi lé la. Ousa na lanbians, mé lé bien. Dan la, ousa, bonjour, mé mi rapèl pa son nom. Bonjour, Ali. Ma trouv ali dovan la farmasi de Rive. Bonjour. Li va rekonèt ali. Jim. Bonjour. Mi koné pa Jim, li lé koté, ah non, koté de Rive. Non, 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 non. Apèl Jean-Pierre, parske an fèt, tout le moun i konpran pa, ou koné pa kisa i apèl Jean-Pierre. Nè's pa si zot i di, in ? In, tout le moun i apèl Jean-Pierre, nou, non, Christelle ? I apèl Jean-Pierre, non ? Tout sa nou koné pa, i apèl Jean-Pierre ? Jean-Pierre é Marie-Pierre. É Marie-Pierre. É apré, défoi, na Marie-Jeanne. Na Marie-Jeanne osi. Marie-Jeanne, kan sa fimé. Ah. In ti big up pou Béni, si li pas pa le nom. Béni ? Béni, Béni. Béni. Veloma. Ti vovo, in vovo. Ou manz vo. Eh, Béni. Big up au Béni, Madagascar. Béni, qui est notre chauffeur à Madagascar et qui, depuis des années, eh ben, nous ramène un petit peu partout dans Madagascar avec son bus rouge. Alors, ben, big up à tout Malgache sur Kanal Austral, il travaille avec Kanal Austral. Alors, Christelle aussi. Ah, Christelle, un petit big up à faire. Christelle, on a un petit big up à faire. Attends, mi vien à côté où ? Parce que néna Olive et Alain, nos employés à Madag, qui ont fêté un super, un heureux événement. Oui, ben, Olive a accouché, donc du coup, une petite fille qui s'appelle Yaël. Ah, Apré, bon, laksan, mi koné pa tro, èske di Yaël, normal, ou... Yaël. Ouais, normalman. Avèk in Y devan, hein. Voilà. É donk, félisitasion, épi félisitasion tout la fami. Ben, an fèt, la félisitasion la fami Kanal Austral, hein, parske, ben, sé in pé in ti nièce osi ki ariv, donk, la dezièm ti nièce. Voilà, é ben osi félisitasion la ti nénène, hein, parske, ben, la sèr doi èt bien kontant. Ah ouais, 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 exactement. Lé bon, alor. Bon, toute l'équipe de Kanal Austral se joint à moi pour lui souhaiter, leur souhaiter, les deux parents, hein, eh ben, félicitations, ouais. Des félicitations. Voilà. Et puis bienvenue dans ce monde. Voilà. Dakor, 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 dakor. Mé poukosa zot lé o kafé, zot, gran matin, la ? Pankor boir kafé. Hein ? Pankor boir kafé gran matin ? Kan la parti gran matin, la, sak i lé laba, la pa boir kafé, la. Voilà, nou, apré sa, nou pou fé lé shoz bien. Ah, ben, bien sûr. Ouais, ouais, ouais. Il faut toujours se presser, faire les choses bien, hein. Voilà. É ou, alor, ou la, i fo plish dopi otan la. Bah oui, la, plish, plish, ziska sak la pi. Ziska sak la pi. Voilà. I nora ankor, hein. I nora ankor. Bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Sivadji lé la osi avèk nou. Sivadji, sa va, ou ? Sa va, sa va. Hein ? In ti mo pou Alain é Olive ? Félicitations. Grosse force. Courage. Bon, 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 Milien laba, anfin, Milien. Oh la la, Toto, kosa ou la fé anou la ? Oui, la mi... Boudin, sasiv, sasiv, hein ? Prézant in ti pé le produi. Ouais. Sé, par égzanp, la, nou la fé dé ti parsèl la. Ouais, bien sous vide é tout. Dé paté krout poulé. De shé Alagama. Sé toujour shé Alagama, sé paté krout poulé. Ouais. Apré, son kalité de zansiv sosis, alor tout le moun i èm. Donk, néna in sèl plas pou zot alé. Ouais. Ou koné, kan fransé, Alagama, lé toujour ouvèr. É tout sa, zot fé plézir azot avèk lé ti sosis zansiv. Ah ouais. É la, li la donn in ti magré de kanar o zansiv pou gouté. Ah bon, dakor. É la, sé du boudin, sé mon préféré. Voilà. Hein ? Lé bon, non ? É voilà, pou lapéro, lé bon. Ben, dakor, alor. Si demann, mi di toujour, alé toujour, Alagama lé partou, lé pa loin, kat fransé. Alé gouté. Ok, lé bon, Toto, mèrsi bien. Voilà, Brian osi lé avèk nou, té la. Brian, zordi, la amenn in poison rouz, in poison rouz k'ou la péshé. Nou la vi an dirèk k'ou la péshé. Ouais. Hein, é bon, tout le moun la vi parske ou la mèt ali an dirèk sur Facebook. Ouais, apré, bah, apré, la tiré vit fé, 24 èr. Ah bon ? Oui. Bah, dakor. Ouais. É bon, aou prépar zépis é apré, ouais, apré sé aou va Toto, zot dé. Oui, zot dé, bah oui, la prépar zépis toujour, bah. Zot dé va fé poison rouz, hein. Ali la fé, prépar zépis pou li toujour, moin. Ah, tout lé préparé, mé pa tro, mé bout pé zoignon la, hein. Mé non, bah apré, si i vé fé in ti sos zoignon, ouais, ouais, parske konm i di, kari bishik osi, bah voilà, i va pas avèk, konm i di. Ben, lé bon, alor. Lé bon, alé, à tout de suite. Ok, alor, tout zépis lé la osi, ouais. Lé bon. Sé koi lo fé la ? Tout miksé ansanm. Tout. Sé koi ? Sé lay, zinzanm, pèrsi. Fo mèt dan kanar. Mèt dan kanar ? É lo pèrsi avèk, alor. Lay, zinzanm, pèrsi ? Ouais. Hein, la, ou mèt de sèl dedan, tout avèk. Lo zoignon, non, ou la pa miksé avèk, hein. Non. É silon, silon osi, non, silon, silon. Lo sèl fin, pa ditou, par kont, non. Non, sèl fin laba. É la, sé magré de kanar. Magré, magré, sa, oui. Kanar, avèk kat kanar, magré la, lété in pé bankal, alor, parske néna troi magré. Ben, atann, hein ? Pétèt ou na kat kanar, ou na troi magré, hein ? Hein ? Demann lo kuizinié. Ou mèt in ti pé laba. Ah, ou mèt in ti pé dan lo kari, alor, dan lo sivé, hein ? La, ou asézone ali, la, alor, hein ? Sa, sé zis pou la miz boush. Ah, dakor, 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 dakor. Sa, sé pa sèl, poiv sèlman ? In ti pé de sèl, apré, talèr mèt an dernié. Ah, poiv an dernié, alor. Ben. Hein, hein. Zis pou sa, la. La, ou mas ali bien. É apré, mi di, voilà, la fami, si zot la bezoin in kuizinié, hein, Nono, lo kuizinié, li vien, li amenn nouvo téknik pou zot. Ah bon. É bon, mi voi sa, kréol mèm, hein. Sa, la, la. Sa, nou mèt in instan, in plas ke pou lo moush. Hein, ou mèt ali repozé dan frizidèr laba, non ? A lintérièr, frigo. Sa, i fé an dernié, dan se tan kan la péri, sa va vit, sa. Sa va vit, sa. Ben. É pa bezoin bien fé kui, sa, de tout fason. Hein, ou mèt ali o frigo laba, alor. Avèk brèd la, kosa ou sa fé avèk sa ? Je vais ajouter un petit peu avec les brins de chouchou pour faire des samoussas. Ah, fé lé samoussa, dakor. Ouais. Lé bon. Hein ? Ça va changer un peu de samoussa traditionnel, casse un peu. Hein ? Mais il reste toujours le côté créole, brin de chouchou, pour les fumées. Ouais, ouais. Voilà. Eh ben, ça va sortir un peu de l'ordinaire. Lé bon. La, sa rouzi in ti pé mon kanar. Ouais. Ben, la, luil bien sho mèm. É la, ou la asézone sa oubien pa ditou ? Non, sa, mi asézone pa sa. Pa bezoin ditou asézone sa. Non, non, pa bezoin asézone ditou sa. Sa, zis, ankor lo kanar, fo pa lès ali tro ni roz, sa. Akoz son zépis i rant pa dan la shèr apré. Ah, ouais, ouais. Mi zis, ouais, ouais, rouzi ali in ti pé. Zis tourn in ti pé, ouais, in ti pé poiv, koman tout son lodèr, lo... É apré, ou lès ali, ou mèt son zépis apré. Ben, apré, mèt son zépis. É ou lès kui. Ou lès kui. Parske li lé pa tro dir, lo kanar la. Non. Sa pa kanar pa tro dir, sa. Hein, hein. Sa pa kanar péi konm son la. Ouais, ouais. Kan lé péi la konm son la, sé ot shoz. Ah bon, parske ou son li osi, ou ? Son dé troi ti, son dé troi ti, alor. Dé troi ti kabri, dé troi ti kanar, dé troi ti poul. Ah bon, moin osi, son in pé. Ah, moin, pou léspas batay, moin, batay kok, mi yèm batay kok. Yèm batay kok. Hein, atansion, lé bien réglemanté, la loi, la, aktièlman, la. Mé la, non, mé la, ou koné sak gouvèrnman i bèz anou. Hein. Bin, i gingn pa rien dési. Ah, bin, i fo li gingn taks osi, mé kom i gingn pa rien dési. Parèy pas bishik, sa. Ah oui. Alor, pou fé parti dan kanal bishik tout, hein. Bin, pou romèt la loi an plas. Bin oui, bin, kom gouvèrnman i gingn pa rien si nou. Hein. Bin, li vé gingn in afèr si nou. Ah. Lo sèl afèr i gingn pa rien si batay kok. Mé solman sa, li gingn pa fé fèrm sa, bin sa té dopi dan tan zésklav. Hein. Mé li gingn pa l'UNESCO, tout lé, in afèr l'UNESCO, batay kok la, bin, li gingn pa fé sa, li. Ah, bin, li gingn pa. Mé si li la fé sa. Ouais, lé dan nout patrimoine. Nout patrimoine, ah oui, imatérièl. Ah oui. Voilà. Sa dopi tan zésklav, kom di mèm. Mé zamé li la gingn fé sa. Fé kom li vé. Voilà. Out pli li shof la, mé antann li kriyé la. Ah, mé la, sé bien sho, bon. La, sé bien sho mèm, alor. Mé lé bon. Koman li fé pa dolo ? Lé bon, alor, OK, mi arvien in instan, alor. OK, alor. Apré, nou ankor piman koupé. Mé la, zinzanm la, sé pou mélanz avèk lo brèd, sa, alor ? Ah non, zinzanm, sé pou mèt in pé dan samoussa, mèt in pé dan kari bishik, in pé dan... Ah bon, dakor, alor. Oui, lo kréol san zinzanm, i viv pa. I viv pa san zinzanm. Ah, non, sé kari poison, sa, mèt pa zinzanm. Ah, bin oui, ouais, ouais. Bon, alé, koman i shant la, la fo atann dolo, kan lé sho mèm la, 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 dedan la. Hein. Apré, rovnir ali, hein. Ouais. Bon, nou la mèt o sonz. Ouais. Hein ? Bin, konmsa, ou rèv pa, ou rèv pa asé. Sé pou sa, la mèt o sonz, moin, konmsa, la, hein. Alor, kèl diférans ant in rèv é in sonz ? Alor la, hein ? Ma ésplik aou. Ma ésplik aou. Hein ? Alor, in rèv, la, hein, li pé èt soi pozitif ou négatif. In sonz, li lé touzour pozitif. Pozitif. Ah bah ouais. Sé sa ki fé la diférans ant lo rèv é lo sonz. Hein ? Ah oui. Voilà. Hein ? Mé sa, sé pa in sonz gratèl, sa. Ah non, pa ditou. Sa i grat pa, sa. Non, parske défoi, isi, néna in pé i tronp, hein. Non, sèt-la, sé spésial, sa. Hein, i pran sonz gratèl. Anfin, kwak néna in bonpé gratèl osi, in pé partou, mé la, sé dan lo sonz osi, i pé tronpé. Non, sèt-la, non. Voilà. Ou lé bon ékonom, hein, ékout bien. Oui, mé kèl pa, ma trouv sa laba. Sa, sé Christelle, sa. Èl i koleksionn bann ékonom isi, hein. Bin oui, ou koné ke fé promosion 1 euro, 1 euro, 1 euro, voilà. Parske nou la ashté in ansanm, ke néna kouto é tout machin. Donk, défoi, i vo la pèn, lé rapid, hein. Ouais, ouais. Lé éfikas. Ouais, ouais. Apré, pétèt ou pran lo Ouais, mé sèt-la lé pa mal. Ouais, bon, OK. Le meilleur rouge de La Réunion, nou va dir. Meilleur rouge de La Réunion. Ah, gard sa, maladi la trapé. Ah, la, la fé foto, la anvoy pou moin, la filmé tout, la anvoy pou moin, lo zour la trapé. Ah, ben, c'est super. Bah, in rouz, koman i apèl sa ? Ah, nou apèl sa rouz ti tèt. Hein ? Rouz ti tèt. In rouz ti tèt. Ouais, nou apèl ti tèt. É an fèt, li lé rouz, lo roshé. Ah bon ? Bin, kapot. Konm kapot fon. Fo trouv in kap pou li. Voilà, sé sa. Néna pa d'anné mor. É kan ou trouv lo kap la, hein, ou sort pit la, ou voi sa mèm, hein. Bin, ou évit kouran, hein. Ah, bin la, apré, ou koné. Li donn in fenèt apré, la. Ou trap out GPS, la, mark lo poin tout suit. Ah, tout, ah oui. Hein ? Ou la trouv lo gratèl, ousa i lé, alor ? Bin, hein ? Mé pa li gratèl, moin, hein. Moin, konm mi di, lé bon, pé konm la. Donk, di kou, anou, solman lé rar, nou, néna rienk inn isi. Ah. Hein ? Bin la, lé blé, not, hein. Gratèl. Ou la razout in ti pé lo tin. Ou la razout in ti pé poiv osi. Poiv. Poiv, de sèl ? Non, poiv tèl ke sé. Poiv tousèl ? Lo sèl k'ou mèt, hein, lo sèl i rédui la viann, li konprès la viann. Ah bon, donk fo mèt ali a la fin, alor ? Mèt a la fin. Ah, dakor, mi konpran mié, alor. Donk la, rienk lo tin. Fo mèt in ti fèy kat zépis osi dedan. Ouais, mèt. Ou la parti vol in fèy kat zépis si mon pié laba. Ouais. Kan ou pas dan shomin la, trouvé ousa i lé, alor. Ouais. Ah, bon, bon. Pitin, la, koman arivé, ma vi, koman i lé, mi di, ma. Ba, nou la fé, hein. Ah, dakor. La, mi lès shanj in pé koulèr. La, sa i shanj koulèr in ti pé. La, li kui avèk son bann zépis dedan. Ba, li gingn lo parfin tout. Ouais, ouais. Lé bon. Nou atann in instan, alor. OK. Lé bon. Alor, sa, sé rap la vièy. Sa, sé rap la vièy ? Ouais. É lo zone, sé lé... Sa, sé rap sonz. Ah bon ? Pou fé, kosa i fé èk sa, madam ? Bégné de sonz. Bégné de sonz, hein, rap sonz, hein. Donk, sa, ou voi, an mod kréol mèm. Ah, bin ouais, mi voi sa, mi voi sa, mi voi sa. Ah, ousa ou fé ? Bin la, mi prépar lé brèd pou fé lo samoussa de... Ouais, ouais. É néna zoignon vèr osi dedan, la ? Ouais, in ti, in tou ti pé. In tou ti pé, alor, hein. In ti pé pou donn lo gou. É, ah, kosa ou fé ? Mi donn in kou d'min. Ah bon ? É la, mintnan, ou vien pou ash lay, zinzanm. Voilà. Ah, dakor, alor. La, nou mèt in zoli poulé fimé. La, poulé fimé, la fine bien. Oui. Mé i pé fé in pé de pub ou pa ? Hein ? I pé fé in pé de pub ou pa ? In pé de pub ? In zoli poulé sorti Dussmann laba. Poulé fimé. Dussmann, a kèl landroi sa ? Sa, Étang Salé. Étang Salé, Dussmann Étang Salé, alor ? Ouais. Eh bin. Mé Chris, la, ou fé la kuizine tou lé zour, dan tout min la, kou d'kouto la. Ouais, mé mi ador kuiziné. Ou ador kuiziné ? La kuizine, sé tout in ar, mé fo émé. Fo émé. Si ou èm pa, vien pa. Ah, ouais, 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 ouais. Kan i shanj in ti pé, in samoussa brèd, poulé fimé. Ah ouais. Ba, va shanjé. Hein ? É la, ou koup ali bien fin, hein ? Pa tro fin, mi èm bien kan mèm in ti pé an morso, pa tro miksé. Ouais, ouais. Sa i shanj in pé. Mé bon, dakor. Parske défoi, i miks. Ouais. Nora lokazion gouté pou nou. Mé bon. Mi pans ke lo kanar, lo poison, lo bishik sera fine kui avan lo samoussa, hein. Ou kroi ? Ouais. Sé in ar, sa. Ouais. Samoussa, sé in ar. Samoussa, sé in ar, ke sa, i fo pa présé. Ouais, ouais. Non, mé samoussa, sé pou désèr. Ouais, sé pou désèr. Désèr, in samoussa ananas koko sikré. Sa, désèr. Hein, ananas koko sikré. Matin, momon té di mèt dofé dan kann. Ah bon ? Sa mèm, i gingn dofé. Ah, oh, di pa sa pou bien i oi ali. Sa va, hein ? Sa va, hein ? Sa va, épi, hein ? Ah, li va alé. Li va alé. Pou linstan, ou rajout tout lé zépis. Mé mi lès ali sèk, bien sèk la. Apré, mi mèt son zépis. Hein ? Apré, mi lès son vin, mi lès bien pran son vin. Ouais, ouais. Apré, mi mèt in ti pé dolo pou kui. Dakor, alor. Mé bon. Ou fé plish aou tout zafèr. Ou fé plish aou la, lo poi, pou fé lo bonbon piman. É la, la di amoin pa bezoin, li fé avèk. Li pa bezoin plishé, li, alor ? Non, li pa bezoin. Ah. Sa, sé in nouvèl teknik. Ah, nouvèl teknik. Atann, alé oir ali in kou. Christla ! Ah, ou plish pa ? Chacun a ses coutumes. Ah bon ? Mais garder la peau, c'est plus croustillant quand on fait le bonbon. Ah bon ? Il y a un petit côté croustillant. Mais il faut savoir, mais... Ouais, ouais. Et ça, c'est un gain de temps aussi, mais sa, sé lo gro poi pou fé lo bonbon piman, hein. Oui, mais la peau, c'est aussi bon, y a rien à acheter. Ah ouais. Voilà. Koman ou koné ke Christla i plish pa, ou ? Bah, parce qu'il vient de dire. Non, moi, je plish pas. Christla i plish pa. Ouais. Non. É sa, sé koi sa ? Ah, ou lé toujour avèk kout, ouais, lo rap système. Ouais, lo rap système. Ouais. Nou fé séga, mé solman nou rap osi. Nou rap osi. Lé bon, lé bon, lé bon. Bon, bin, kosa ou fé la alor ? Ou plish, ou plish pa, ou la ? Sé moit-moit. Moit-moit, bin, ou fine plish in bon ti pé lé... Bin voilà, bin, va fé moitié, va gard in pé de croustillant. Ah, bin, lé bon. Voilà. Ok, alor, parske sinon, té loin. Moin, voilà, mi rèspèk la parol dé pro. Bin, lé bon. Toto, ah, ou sa fé, ou plish, ou plish pa, ou ? Plish, plish pa. Lo poi. Bah voilà, c'est ça. Bann malbar isi, plis sa. Bah, moi aussi, mais non. Banna i manz avèk la po. Christla, la ton banna osi, banna i manz avèk la po. Oui, et c'est très bon pour la santé. Ah, bon, bon, ben, lo poi i plish pa. Bon. Bon, on verra, hein. Bah, lo fé la pran la, la. Donk, ou mèt tout kanar su lo fé d'boi. Ah oui. Ouais. Omoin, konmsa, li va alé pli vit. É lo gou méyèr isi. Lo gou méyèr. Hein ? Ouh, la. Bon. Nou fé atansion lo. Nou rann bien son lo, li sèk. Alé, sé... Ouais, bon. Voilà, lo poi bien, pran pou nou dékoupé. Tout patat, alor, fine dékoupé dopi yèr soir. Ouais, j'ai préparé hier soir parce que... Ben, avèk out kaskèt, ou voi pa ou, hein ? Kan ou fé, ou va mèt ali in ti pé pli an o. Voilà. Konmsa, lé bon. Hein, la, koman ou fé, ou tourn Koman mi fé ? Regard. Tu fais comme ça. Mèt in ti pé dan la pat, hein. Ah, ou fé ali dirèkteman, alor. Dakor, mi konpran poukoi ou fé ali la, alor. Tu peux prendre avec tes doigts, ça va plus vite, maman, Ouais. É la fars la, di amoin in ti pé kosa ou la mèt dedan an mèm tan. Là, j'ai mis du poulet fumé. Ouais. Avec deux brèdes. Brèd chouchou é brèd chouchoutine. É apré, ou la mèt koi ? Sèl, poiv ? Sèl, non, pa de poiv. Sèl, zinzanm. Sèl, zinzanm, sé tou, hein ? Voilà. Mi fé ali plis kolan, oubien plis likid ? On a un samoussa pâte à main. Voilà. On fé in ot pou moin, la, moin la bien gardé tout koman i spas. Oui, la, ou mèt in ti pé la kol. Mèt ankor in pé dolo, voilà. Konmsa ? Ou sa tro vit, Christla. Atann, mé bouz pa. Ben oui, mèt o ralanti. Moin, sinon, mi sré oblizé mèt o ralanti, la. In ti pé la kol dedan. Top. La, tac, la, é la, ou mèt dedan. Ou fé konm in ti korné. Èl fé tro sho, la, mé kan mèm. Voilà. Tu fermes bien les coins. Ah, refais un troisième, s'il te plaît. Et là, on a un joli samoussa. Voilà. Mé poukosa ou mèt in troizièm ? Ben, konmsa, mi konpran bien sa teknik. Ah, non, mé sa tro vit, li fé sa. Mais non, fason akséléré. Tu peux faire sur la table comme un tac, tac, là. Ah. Plusieurs façons de faire. Bon, après, chacun a sa technique, hein. Voilà. Ok, sé bon. Shakinn na sa manièr de fèr. La, lé bon, hein, la tèkstir, Ah ouais. Ou gingn fé 100 samoussa à la minute, ou alor ? Ben, c'était mon métier. Maintenant, c'est mes enfants de Saint-Joseph qui ont repris. Ah bon ? C'est 5000 samoussas par jour qu'on tourne. 5000 ? 5000. Fo du moun pou tourn 5000 ? Non, une personne tout seul. Une personne peut faire 1000 dans la journée ? 5000. 5000, une personne dans la journée ? Oui. Eh ben. C'était, c'est Ouais, ouais, ouais. Mé kan li ariv le soir, li dor la, li fé konm lé tan modèrn de Charlie Chaplin, hein, é li fé samoussa mèm dan son li. Non, mais c'est la technique. Non, c'est la technique. C'est la technique, alors. Quand t'as appris la technique, ben, t'as la base, c'est parti. C'est ma belle-fille qui fait maintenant. Ah bon ? C'est le métier, j'ai transmis. Ah, d'accord. De vendeuse de bichique, en même temps, je faisais aussi les samoussas. Ah bon ? Pour les personnes qui me connaissent de Saint-Joseph, un petit coucou à tous mes clients. Maintenant, j'ai changé de métier. Ouais. Et là, c'est juste pour montrer aux gens comment on fait les samoussas. Bon, ben, maintenant, dans quel métier vous êtes ? Ben, maintenant, j'ai choisi deux métiers différents. Hein. Je travaille dans les produits Juste France. Juste France. Ouais. Produits très, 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 comment dire ça ? Très, très, très concentré en plantes et qui est très efficace. Ah bon ? Voilà. D'accord. Et aussi dans le sex toys, pour la fessée, qui a débarqué à La Réunion depuis le mois de novembre de l'année dernière. Ah bon ? Ça fait déjà un an. Un an dans le sex toy. Oui, sex toy. Eh ben, d'accord. Ben, on fait des enterrements de vie de jeune fille, pas mal de choses, quoi. Ah, ouais, ouais, ouais. Donc, il faut pas hésiter à contacter la fessée. La fessée, i apèl ? La fessée. Bon, d'accord. Ah, oui. L'entreprise La Fessée, c'est sex toys. Et on livre sur place et tout, hein. Ah bon ? 89 euros, on livre. Ah, à partir de 89 euros, on livre sur place. Oui, sur place et tout. Ah bon, d'accord. Voilà. Faut pas hésiter. Bon, mé koman i fé pou trouv aou la ? Parske néna dé troi moun i gard la, i atann in niméro de téléfone. Ben, je vais laisser un numéro de téléphone, c'est le 06 93 30 77 01. Lé bon. Voilà, n'hésitez pas. Et on recherche aussi, on recrute dans Juste France, parce que les produits, les gens ne connaissent pas trop encore La Réunion, mais des produits vraiment pour la santé, pour l'eczéma de la peau, pour les douleurs, pour les cheveux, pour pas mal de trucs. Ben, il faut surtout pas hésiter à venir découvrir ces produits-là, parce qu'il y a beaucoup de bienfaits. D'accord, alors. Bon, ben, nou sa fé ankor samoussa, nou la. É la, mintnan, samoussa mintnan. É moin, koman, koman ou fé, Ah, non, non, non. Ben, si, ou la di konmsa, ou gingn fé. Hein ? La, moin lé antrin éséyé, moin, la. Ou lé antrin éséyé ? Ben oui, moin lé pa profésionèl, moin mi fé pa 5000 à la journée, hein. Ouais. Non, hein, même pas en rêve, hein. Déjà, la. 95 ans, c'est... Voilà. Et vraiment des espèces de plantes concentrées, hein. Tu vois, si j'arrive à faire là, ça veut dire que c'est bon. Ouais, ouais. La Tati, c'est une bonne formatrice. Voilà, faut mettre un peu la colle, souvent, non ? Oui, c'est ça. Elle y met avant, elle. Bah, y met avant, li, ouais, ouais. Waouh, on n'a pas l'habitude. Peut mettre avant ou après, j'aime pas, hein. Ouais, ben, j'espère, parce que là, pour le coup, tiens, tiens, ma tante, viens voir. Es-tu fière de moi ? Es-tu fière de moi ? Ben, c'est bien, colle bien le machin. Il a pas gardé, il a dit aussi bien. Attends. Non, c'est bien, mais il faut bien coller, voilà. Bien coller. Mais tout s'apprend. Au départ, tu vois, j'ai appris à ma belle-fille. Koné koman i tourn in samoussa, tiens, konmsa, la, la, la. Le temps qu'elle tourne un, moi, j'avais fait déjà 50. Ah bon ? Et aujourd'hui, c'est elle qui a pris ma place. Ah. 5000, 6000. Ah bon ? La journée. La journée. Plastique. Ouais, c'est vrai que faire là-dessus est plus pratique, hein. Mais c'est un savoir-faire, et ça s'apprend. Ah ouais. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Ça s'apprend et c'est un beau métier. D'accord. Et un samoussa, il coûte cher, combien là, quand même, hein ? Oui, je vais te dire pourquoi. 50 centimes, un samoussa. Il y a tout a sa raison. Au départ, on vendait un samoussa à 25 centimes. Ouais. Arrivé Covid. Ouais. Arrivé, il y a autre chose encore, Covid, et il y a eu quoi encore, Chikungunya avant. Chikungunya. Ouais, bon, té gingn pi fé 5000 par jour parske lavé doulèr dan la min. Non, non. Le boulot était toujours là, lui. Ouais. Mais le coût de production a augmenté. Ah bon ? Tout a augmenté. Ouais, ouais. Aujourd'hui, on dit un samoussa est cher. Oui, c'est cher. Mais il y a du boulot derrière. Et ça, les gens, souvent, ils savent pas. Ils savent pas. Ça coûte combien, franchement, un samoussa, quand il est cuit, 50, 60 centimes. Mais là, à la base, là, regarde. Et nous, même, des fois, nous voit des samoussas à 80 centimes, hein. Parce que ça, c'est fait pâte à main. Ouais. Tout est fait manuellement, là. Mais entre nous, il y a pas beaucoup de valeur là-dedans. Ça coûte pas cher, ça. Non, mais le temps, le temps de confection, en fait. C'est du temps. Et là, regarde-moi ça. Mais voilà pourquoi il fabrique à Madagascar, il envoie ici après, là. Regarde-moi ça. Hein. Ça, c'est une feuille, c'est pâte à main. Ouais, ouais. On a pris du temps. Hein. Tout a été fait à main, mélangé, mixé, tout a été fait à main. Voilà. Donc, c'est du boulot derrière. Mais quand on mange, il y a une grosse différence avec la machine qui fait la pâte. On met un peu dedans. C'est pas pareil. C'est pas pareil. Ah ouais. Tu vas manger un samoussa 60 centimes, oui, mais na in pé i pé vann aou in samoussa fabriké avèk in pat a la mashine, au même prix que ça, machin, parce que après, quand on vient acheter, on dit, oh, comme ça, mais ça a été fait à la main, ça. Non, mais on reconnaît. Ah bon ? La pat. On le reconnaît. I fo fé in gars i fé 5000 samoussa par jour pou rekonèt, non ? C'est pas ça. Hein ? Les pâtes à main restent quand même un produit, ben, quelqu'un qui connaît le goût, qui a l'habitude, il va savoir, il va savoir. Ouais, ouais. Alors, là, tu fais ça. Là, même une feuille qui est abîmée, tu la rattrapes. Bah, lé vot i resanm in kravat i mèt dan le kou, la. Le kravat i mèt dan le kou, la. Mé lé bien. Hein, ben, Non, mais le normal, il est comme ça. Le normal, comment ça, le normal ? Mais après, il suffit de bien fermer le coin. Tu fermes le coin, mais la pâte à main reste quand même un produit de qualité, on va dire. Là. Et même, ça va, c'est mignon. La pâte artisanale. Bon, mi lès azot samoussa, moin. É moin, mi sava. Ousa, mi koné pa. Ah bon. Bon, èk sa i vé fé samoussa, i pé vnir, hein. É kisa i vé mèt in poêle o fé pou kuir in pé toujour, konmsa zot i gout ? Out kanar lé bon, la, ou mèt tout zépis, hein. Ladan, néna lay, zinzanm é pèrsi. Ouais. Tout sa pèrsi la, ou la mèt dedan, ou la miks an mèm tan, hein. Oui, oui. Ali, sa i donn le gou, alor, hein. Ouais. Ou voi koman lo zo la, i mèt in ti gou dedan, tout lé bon. Ah, mi voi ali, mi voi ali, mi voi ali, la. Hein ? Bon, sé pa tou, madam, la kuizine pou 200 pèrsone. La kuizine pou 200 pèrsone ? Pou Miss Saint-Pierre. Ah bon ? Ouais. Pou le vin apré, hein ? Poison. Li lé dir, hein ? Mets pas là, mets pas. Tu fais le cornet d'abord. Bon, l'heure du vin est arrivée. Troi boutèy, hein ? Normalman, mèt kat. Inn nou lès pou la fin. Inn nou lès pou la fin. Ah, dakor, alor. Donk, ou donn ali pou boir, la, hein ? É la, li boir, li sa pran son koulèr. Ouais, ouais. Hein ? Normalman, avan, mi té mèt gro vin kanar, la fine shanj le modèl. Vin kanar, sé koi ? Covino ou Royal. Ben, Royal. Le vin, banna koméla, lé pi le mèm. Lé pi le mèm ? Ah, lé pi le mèm vin. Ah, dakor. Sa fé in pé klèr, solman, hein ? Oui, ben. Parske i fo pa in vin in pé korsé pou li. Non, ben, d'instan kan ou va voir, kan li bouyi, ah, mèm sa i donn le gou, son... Ah, sa i donn le gou, sa i donn la koulèr osi, la koulèr. Sa i donn la koulèr osi apré, alor. La koulèr apré. Ah, mèm sa i donn la koulèr. Dakor. Le kanar, sa i shanj koulèr. Hein, hein. Moin, lo zo i san bien dan lo zo, konm moin osi, sé in zo la ou koné osi. Hein, hein. Tu vois, sé in ti zo kanar é le gou lé ékselan osi. Lé bon. La mi kouv ali, lès ali pran son koulèr. Lé pa de poison. Produit pays. Hein ? Produit pays. Produit pays. Ah, ben oui, sa sé in bon produit pays, sa. Ah. Voilà, sa, an plis, alor. An plis, i èm sa, le poison. Ah, ben, sa sé mon afèr, sa. Bon. Ou fine lav out poilon pou fé samoussa, alor ? Ouais. Ah, lé bon, sé ou sa fé le samoussa. Lé bon. Ok, antretan, Toto i fé sé zépis pou son samoussa, de luil, du sèl, dé zoignon, avèk in ti pé le tin, son safran isi, son tomat isi, sé zoignon ankor isi, zoignon pétèt pa bezoin. La, sé zinzanm avèk lay dedan, tout de suit, bon ti pé, omoin konmsa, in bon gou zinzanm, lay. Ou mèt piman dedan ? Apré. Apré. Ah oui, apré, apré. Hein ? Bon, parske sa, sé in ti barkèt pou Claudine. Hein, mi voi, mi koné. Safran dedan. Sa i fé poison, ya, hein ? Ouais. Mé... Tout sa pli vit, li la di, pran le kou pré, ou. Ben, mèt ali, lès ali tranpé in instan. Kanar, sa va, ya, hein ? Sa i komans gingn koulèr. Komans gingn koulèr, hein ? Apré, kan li sèk, kan li sèk, ouais, i fo... Sa va, ouais, kan li sèk, hein ? Oui, bien shanj koulèr, linstan. Ben. Ankor lo fé, ankor bien. Hein ? Alé, ba. Ah oui, toujour samoussa, alor, hein ? Ah, lé ti montagn. Hein, Krishna, ou fine fé troi, ali fé inn, Erika i fé inn. Toujour sa. Avec le temps, ça viendra. Moi, j'essaye de faire, j'essaye d'apprendre. Mets encore, mets encore. Faut un bain d'huile. Enfin, il faut beaucoup d'huile. C'est bon, faut un bain d'huile. Sinon, si on fait pas un bain d'huile, le samoussa, il prend l'huile. Il prend l'huile ? Ah oui, il faut un bain d'huile. Ah, d'accord. Il faut l'huile chaud aussi, beaucoup. C'est comme les frites. Ah, ouais, ouais, pareil. Il faut de l'huile. Ah ouais. Ankor, i fé samoussa triang. Ben, i pa fé samoussa karé, samoussa ron. C'est plus pratique. É la, tomat fine razout dan out sos poison, la koulèr lé bien, lo tin té razouté, tout la, sa i kui in pé. É apré, Brian i vien avèk lo poison. Bon, Brian, lo poison lé pré alor ? Ouais. Alé, atann sa fini, apré, larg dedan. Larg dedan, apré sa va ? Oui, sa va. Vit fé, in. Bon. Ah, luil lé bien sho la. Ouais. Ah oui, na plizièr linspèktèr la, i vien. Bin, mi voi. Na Lyrical laba. Sa, sé ki lo promié ? Inspèktèr produi fini. Bon. Na linspèktèr laba, i donn dé zord, i fé dé konsèy, ah oui, mé li rès laba loin, apré li... Bon, bon kouraz, in, parske néna bon ti pé pou fé, in. Mèrsi. Sa va, Brian. Voilà, fine poison dedan. Sèl-la avèk piman, laba san piman, in. Voilà. Bin. Sa, in ? Bégné de sonj, bin, ou mèt zoignon vèr, in pé de zinzanm, ouais, in ti pé de poiv, in ti pé de sèl, in ti pé de vétine. Ouais, voilà, ouais. É voilà. In ti pé de sèl, in ti pé de vétine, in ti pé de siav osi, in. In ti pé de siav, sa dépan dé gou, in. Ouais, chakinn fé a sa manièr, épi voilà, lé trè natirèl. É kosa ou la mèt dedan pou ke li vien sèt pat, in pé konmsa ? Bin, sé du sonj. Lo sonj mèm, i rès kan mèm gluan. Ah ouais. Ouais, mé na pa bezoin de farine, rien, donk lé natirèl, ninport ki pé manzé. É la, mi voi lé samoussa déza fé isi la, ah la la, i vib, mé lé bien, lé bien fé. Bin, i rès a... Ouais, ouais, mi voi ali laba. A dégusté. Lé bon. In ti pé de sonj apré. Ah, lo poison, sa va mèm. Sa, ou fé in ti pé bégné de... Voilà, fé bégné de sonj, voilà, la glu ki lé dedan. Ouais, ouais. Bin, i fé ke i rès, voilà, konpak. In ? Donk sa, sé du sonj mélanzé avèk, asézoné in ti pé. Oui, avèk dé zépis. Avèk dé zépis. Ou pé pa mèt la farine dedan ? Non, pa ditou. Pa de farine dedan, in ? Pa de farine, bin, na déza lo, koman sa ? La glu ki lé dedan. Ouais, ouais. Bin, sa sé la farine, na pa bezoin de farine. Dakor. Donk, pou kèlkin ki manz pa de farine, bin, sé in bon, ouais, ouais, bon apéritif. Voilà, ladan, na pa rienk apar ke lo sonj avèk in ti pé d'asézonman, in. Apré, ou pé azout de la viann osi, du poulé, sak ou vé, dé krevèt, sak ou vé dedan, in. Mé la, mi fé natir. Dakor. Toto, lo poison lé bon, la kui, in ? Ah, pa kui. In ? Pankor kui, lo fé lé ba ? Lo fé, la pi de fé desou. Non, non, la, lo gaz, mé li lé étinn avèk lo van, pétèt. La, sa va, lé parti. Avèk piman é san piman. Avèk piman é san piman. Ouais. Ah ouais. Ah, lo sonj i frit bien konmsa. Konmsa. Ah ouais. I donn anvi, in. Ouais, ouais. Sé mon apéritif préféré. Mé apré, i fo lès bien kuir parske sinon, i pé grat. Sé out apéritif préféré ? Ouais. Ah bon ? Bégné sonj natir. Ah. Bishik. É ou la mélanz lo bishik roz avèk lo bishik noir ? Oui. Ou la mélanz lé dé alor ? Ah, sa koman i fé sinon ? Ah ouais, i gingn pa fé otroman, in. Ouais. Ouais. Ou la marmit, oui, sa ? Ah. Ti marmit 38 la. Ouais. Fé inn de la alor. Ouais. Lé bon. Ah, sa. Ou kraz pa. Ah bon. Konm pran pa lo, ma fé mon... Mé alor, ou pé mèt in ti pé piman dedan, in. Ah, dakor. Zoignon vèr pou mèt desi lo kanar. Ah ouais. Ah, pèrsi. Pèrsi, in, pa zoignon vèr, in. Éfèktivman. Ah ouais. Toto i nétoy mèm son bishik laba. Dousman, dousman. Ouais. Té, lodèr lé for, in, out pèrsi la. Ouais, bin, kan i mélanz lé dé ansanm, konmsa lé bon. Ou mélanz zoignon vèr avèk pèrsi ou la ? Ah oui. La, ou mélanz zoignon vèr avèk pèrsi an mèm tan. Ouais. É ou koup lé dé an mèm tan. Non, èl ma fine koup avan, la. Èl la koup avan, la, ou koup apré. Ouais. Sa kan fini la, ouais, ouais, apré. Ouais, ouais. Ou dé boutèy de vin. Regard lot koté laba, la, atann, fé lo ti kari poison rouz san piman. Bin, si Toto kan fini la, Toto, fé pa, fé tout suit, la, mé la, atann, fé mon magré. Sé bon. In ti koulèr la, sa, mon avi, la, dernié pasaz pou lo sivé kanar la, in. Dernié boutèy de vin. Donk, o total, navé kat boutèy de vin. Kat boutèy. Kat, in. Bin, dernié pasaz, la, i son... Bin, bien noir, in, son kanar lé noir, la. Ah oui, son kanar lé noir mèm. Son kanar lé noir, la. Bon, OK, alor. Bin, alé, bon. Bin, apré, i rès in ti pé dégusté. Mé bon, in ti pé zoignon vèr, pi asi desi, apré, lé bon, in. La, kan li pran son ti vin, la, apré. Lé bon. Li mèt la tab. Lé bon. Magré kanar dedan. Ou la mèt in ti pé luil dedan ? Non, avèk son luil mèm, sa, sé son luil. Ah, mèt pa luil dedan la, in, magré, in. Li sa fé son luil mèm la. Ah ouais. Koté po dabor, hein. Bin, la, sé bien frit koté po. 2 ou 3 minit koté po, ouais, é apré ou rotourn. La, sé bien. Ou la asézone, rien k'in ti pé d'sèl, hein. In ti pé d'sèl. Apré, talèr, konm i koup in ti pé d'sèl, poiv. Ouais, apré, lé bon. Non, mé la, sé in ti pé, banna i èm pa tro zoignon. Ah ouais, ouais, sé in ti pé a poin alor, hein. Ouais, a poin. La, ou va mèt ali koté shèr. Ouais. Mé tout le moun i lès zoignon, é néna in pé i èm pa kan lé zoignon. Ouais, mé la, konm lé gro konmsa, la, ou fé o four, mé la, le tan ke sa alim le four, le tan le four, sa va shofé. É ou préfèr pa koup ali an ti morso épi relash ali dedan ? Konm sa ou vé, mé ma relash ali dedan, si ou vé. Ouais, ou koup ali, ou koup ali. Ma koup in ti lamèl. Hein, parske la, li lé in ti pé gro, ma koup in pé an lamèl pou lash ali dedan. Voilà, parske le four, kan li shof, li préshof é tout sa. Ok. Hein, li va èt in pé lon, hein. É pandan se tan, aou, lé Ricard ? Lé Ricard. Lé Ricard L. Lé Ricard. Yes. Bin, moin, mi fé le poi. Ou fé le poi. É ou asézone le poi konmsa, ou, hein ? Bin, la, mi sa tout fé, moin. Tout fé, la, hein. Ouais. La, ou mèt in ti fèy kat zépis, sa fi solman. Si, sa mèt tout le rès. Ou la pa trap in an plis ? Non, bin, ma pran pou moin. Pa pran pou li. Apré, tout fé. Tout fé. Non, mé, li done aou osi. Kosa la fé, tousa ? Osi, sa dan marmit laba, hein, konmsa tout fé, ouais. Kréol osi. Ah, non, fé pa sa. Alé, donn in koudmin, alé, donn in koudmin. Mé pa sa. Alé, donn in koudmin, alé, donn in koudmin. Oui, sa, apré, la vi dedan, si fo. Ah, donk, fé frit in pé, sa, avan. Mèt pa sa dedan. Mèt pa sa. Koupé, koupé, koupé. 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 La, ou sa rousi lé zépis. La, nou rousi. Apré, mèt le grin dedan. Voilà, nou lès luil sho. Bien sho. Apré, nou mèt le lay, lé zoignon, le tin, le sèl, oui, néna fèy kat zépis, ba. Voilà. Néna in ti pé fèy la mant osi, ou vé pa ? Non, la mant, mi èm. Épi pa mojito. Ah bon, dakor. In mojito, gro poi. In mojito, gro poi. Ouais. Voilà, nou kuizine ali an mod de, sé bon. Fo frit lé zoignon avan pou mèt le lay dedan. Alé, mèt tout dedan, li. Sa fé an mod. Pa grav, pa grav. La, nou fé an mod séga. La fami, lé bon. Ah bon, lé bon. Voilà. Ah, moin, mi fé poiv, moin. La, sa va bien kui, hein. La, ou pé gout in ti morso sèl dedan. Apré, moin, mi gout sèl la. Pa in ti morso la fir. Mé sèl lé bon, hein. Non, non, la, sé bon, la, sé sho. Non, mé le sèl lé bon, hein. Mé la, fo pi razout de sèl, hein. Oui, pi bezoin, alor. Lé bien salé, hein. Ah ouais. Le tan li koné sèk in ti pé, apré, oui. Ba, lé bon, ok, alor. Dakor. Mé apré, li pas a tab. Ah bon. La, kari bishik ankor fé. Ouais. Sa gingn la plas, in pé le poi, ou, hein. Nou mèt in ti pé le safran dedan, hein. Ouais. Fo pa li tro zone, si, ouais. Ah ouais. Ou la mèt in pé poiv dedan ? Si, poiv nou mèt apré. Apré, alor. Ouais. Lé bon. Ou mèt in pé, ou mètra pa kat zépis, hein. Mèt pa. Parske néna in pé moun lé alèrzik o kat zépis. Oui, i vo myé pa mèt. Lé bon. Nou rès le pli sinp. Mé, ah, ou, kan ou fé bril ali, ou... Non, pou sa la fondi dedan. Ou pé mèt in pé plis de luil o dépar, hein. Bin, non, mé konm nou té fine mèt in pé dan lo... Voilà. Pas in ti kou o fé, la. Bin, la, voilà. Voilà, tro sényan. Normalman, moin, moin, konmsa, sa va èt tro dir, non ? Non, non, sa, zis kan. Oui. Èske i déranz aou de mèt marmit su le fé laba ? Bin, ok, alor. La di aou, isi, déranz aou, mèt tout marmit su le fé. Si. Le kari bishik, alor. Alé, Toto. Ah, Krishna, vien aou ? Krishna, alor, aou rogard, é ou di konmsa, si ou fé bien konmsa. É si o ka lé pa parèy, ou di Toto. Ah bin oui, mé la, pou... Mé sof ke Toto, li, mé Toto, li, ah, ou koné Toto, koman i lé. Hein ? Sa, sé Toto demoun, sa. Hein, de tout fason, mi rogard si i fé parèy, moin. Hein, la, la, li mèt dé zoignon la, li tourn dé kou dedan, zinzanm dedan, lay dedan. An plis, li fé sa an foutan, hein. Hein ? Sé kol an foutan, non, mé bon. Mi di aou, Toto la zamé rat kari bishik, hein. Zamé. Dan la semèn, nou la fé inn, Toto, non ? Dan la semèn, nou la fé inn. Eh, moin la fé inn pandan, é gèt piman, gèt kantité piman dedan la, la. Mon noir, mon noir, mon noir, mon noir. Tout de suite, tout de suite, in ti pé. É, i pèrd pa le tan, li, hein. Ou la vi ? É de sèl, la fine mèt, ou la mèt de sèl dan luil, hein ? Alé, bon. Eh, la madam bishik la arèt vann bishik. Hein ? Mintnan nou éséy fé kari bishik. Ben voilà. Shanj métié. Shanj métié. Ouais. Avan té vann, mintnan ou kuizine. Ah, mintnan kuizine. Voilà. In pé lo tin dedan, foutan toujour, hein. Ou la vi koman li fé sa an foutan ? Voilà, sa i fé an foutan, la. Ou la vi ke lé bon. Bien sir ke lé bon. Non, lé bon. Fo zamé rat in kari bishik. Hein ? Atann, la. Li pas lot koté. Voilà. In ti pé tomat, pa bonpé tomat andan la, alor. Non. Hein ? Fo pa mèt bonpé tomat, trè pé tomat. Ah, osi mèt trè pé tomat. Trè pé, pou avoir la koulèr. Ouais, ouais, pou avoir la koulèr solman, hein. Voilà. Voilà. La, i afébli lo fé pou li. Ben, ou koné kan ou kuizine lo boi, sé tro for, ou pous su koté. Pous su koté, voilà. Bien sir, apré, voilà, voilà. Hein ? Eh, ma fé kui manzé ou koi ? Tout à fait comme ça. Ben, bien sûr. Ben, kan lé pi bon, pous su lo koté. Ben oui, ben. Apré, ou la bezoin atrap. In ti sos piman, la, alor. Ah, nou fé lo ti sos piman. Alor, mèt sitron dedan la. Sitron, zoignon. Zoignon osi. Ouais. Voilà. Sa, sitron ki va avèk, piske nou na pa de mang, hein. Ouais. Konmsa, nou manz lo ti sivé kanar avèk lo ti sos sitron, ouais. Ouais, ouais. Mèm mon fréro la fé in ti magré kanar la. Lo magré lé la, hein. É la, ou fé revnir ali a la poêle parske isi, lé jan i èm pa ke i sègn ankor, hein. Ouais. Kan i sègn ankor konmsa la, i èm pa sa, zot isi. I fo alé a poin pou zot isi. Ouais, kui in ti pé a poin. Ouais. Apré, lé in pé dir solman kan lé a poin konmsa, hein. Non, lé pa dir, mé zis shanj de koulèr. La shanj de koulèr. La, ou pé gouté, ou la gouté, la. Hein, ma pi gouté, ma pi gouté sa la. La, sa la, la, ah, sé son moman, ou rapèl, mon trafi. Regard la, la, la bishik. É tousa, ou sa fé koi avèk ti pé bishik la, ou ? In ti pé bishik san piman. Hein ? San piman. Bah, il y a des gens qui arrivent pas à manger le piment. Ouais. Donc, on fait un petit peu sans piment aussi. Voilà, on fait un petit peu à côté. On pense à tout le monde. Bah oui, bah voilà, l'important. Au moins, nou nora dé min. In min Toto, in min aou pou lo bishik. Hein ? Voilà, bishik, Toto la rajout lo bishik dedan la tout de suite la. La, i pé tourn ali, Toto, ou pé mèt kuiyèr dési la, hein. Ouais. La, i bès lo fé, hein. La, i bès lo fé la. Sé gard out kanar ? Oui, bon, sinon. Ah, li lé bon, ya. Hein ? Ah oui, li lé bon, ya. Tinn do fé. Mèt in ti pé zoignon vèr, pèrsi dési la, hein. Lé bon, ok. Li lé bon ? Bah oui. Ah, bah oui. Sos piman. Ah ouais, sa lé zoli sa. Hein ? Sos sitron. Sos sitron, hein ? Lé bon, ok alor. Bon, Krishna, kosa ou fé la, ou prépar in pé piman ? Ou prépar in ti kari bishik, ben, san piman. Hein ? Ou fé ali o pilon la, hein ? Mi fé pilon. Bien, bien, mon ti pilon la. Ah ouais, ouais, ouais. Alor ke ou lavé zinzanm ékrazé, ou lavé de lay ékrazé é tout. Ouais, mé non, ou pil, ou pil, ou préfèr ou ? Ben, mi trouv ke la tradision, ouais, lé pli fasil pou nou ke pran in mashine a shak foi. Ah bon ? Voilà. Dakor. Lé bon, la ? Sé linstan, lé bon, la. Hein, hein. Lé zoli, hein ? Fini la, alor ? Ouais. Lé bon, hein ? Bon ? Hein ? Mi pans. Lé bon, la. Ben. Parske sa fé kari bishik. Ah oui, in ti kari bishik o fé de boi. Voilà. Hein ? Parske la, nou lé an, zot lé an duèl. Hein ? In koté aou, in koté Toto. Toto la fini lé sienn. Oui. Hein ? La, i rès lé vot. Bah oui. Apré, nou gout lé dé. Pou voir in ti kou, pou donn son avi. Oui, bien sûr, sé sa, sé le but osi. Bah oui, voilà. Du moment donné que c'est bon, voilà, c'est l'essentiel. Voilà, voilà, hein. Voilà. Après, chacun sa manière de le faire. Ah, ou na in fason pou fèr, bah oui, moi, j'ai ma technique, bah, chacun son truc. Du moment donné, tout le monde trouve son bonheur, voilà. Bah, lé bon. C'est l'essentiel. Dakor, ben, ma suiv aou alor. Voilà. Lé bon. Non, mais chacun sa manière de cuisiner. Non, mais là, c'est quoi la différence par rapport à... Ah, monsieur Toto. Chacun a son tour. Oui. Son tour de main. Chacun son tour de main. Chacun son tour de main. Mais au niveau de mettre les épices, c'est dans le même ordre ? Oui, dans le même ordre, mais chacun son tour de main, comme je dis. Mais ah, ou mèt pa tout in kou konmsa. Non. Ah, c'est pas à l'étouffe-, genre à l'étouffée, non, moi, je fais pas à l'étouffée. Je préfère faire revenir les oignons d'abord, après l'ail, le gingembre, voilà. De façon plus traditionnelle. Pas forcément parce que... Et Toto va dire, oh, le sien aussi, traditionnel, hein. Traditionnel, mais beaucoup de monde i èm à l'étouffée et d'autres non. Voilà. Bah, après, du moment donné, c'est bon, voilà. Ouais, voilà. Voilà, c'est ça. Bon, ben, nou va gouté lé dé talèr, hein. Ah, bah oui. Ouais. Hein, shakinn in ti koté dan in ti gro zasièt, nou, konmsa, nou va gingn donn in avi. Avec piment ou sans piment ? Il y a les oignons. Ouais, lé zoignon, ou la koup ali diféraman, ouais. Bien fait. Ou la pa koup ali an lune, ou la koup ali an ti karé, konmsa, moin, li fann pli vit. Quand c'est en carré, je coupe en lune. Ah bon ? Et là, comme c'est un carré bichique, c'est déjà très fin, le bichique. Ouais, ouais. Je préfère couper en petits morceaux. D'accord. Il faut de l'huile. Il faut un petit peu quand même. Ah, il faut rajouter un petit peu. Mais là, ça va pas un peu d'huile encore, là. Mais après, hein ? Tous les jours, on mange carry bichique. Luciano aussi, il faut beaucoup d'huile pour les caris. Ouais, parce que si vous mettez pas de l'huile, là, hein, ou des épices, là, ils cuisent pas. Ouais. Hein ? Mais c'est pas que ça, pas comme quand on fait un samoussa. C'est comme un carry rouge ou bien un carry de bichique, il faut de l'huile. Pas beaucoup, mais il faut quand même. Ouais, ouais. On peut pas, Ah, mais là, on est en train de griller, hein ? Non, il grille pas, il faut laisser comme ça. Faut laisser griller comme ça ? Oui, oui. Ah. Il grille pas, il y a des Bon, d'accord, d'accord, d'accord. Là, il est rouge, il a pas gagné la couleur encore. Faut regarder la couleur encore, là. Non, laissez bien gagner sa couleur. C'est bon. Déjà, ah, lé zoli out kari, hein ? Fo kui, hein ? Ouais. Un instant. Un instant. Ouais. Hein ? Lé bon, alor. Hein ? La, ou kraz ali in ti pé sur le dos de la cuillère, konmsa. Koman i fé la krèm la, ouais. Ouais, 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 ouais. Koné, nou i èm bien la krèm. Ben oui. Ah ouais. La krèm shokola osi. Kisa i shant sa, la krèm shokola ? Sé in Morisien mèm, sa, la shant sa. Big up pou tout bann Morisien i gard Kanal Austral, hein. Ouais, ouais, non, ouais, ouais. Dézot, regard anou sur www.canalaustral.tv. Voilà, la fami. Exactement. Big up, sa. Ouais, mé sa, moin, Krishna, moin, Krishna, sa rajout tout zépis dedan, la, parske zoignon fine bien frit, hein. Là, ils mettent le peu l'ail. Ouais, ouais. Un petit peu de thym et un petit peu de gingembre. Ouais. Voilà. L'ail, le thym, gingembre. Le sel, pas encore, hein. Non, un petit peu de sel aussi. Un petit peu de sel aussi, hein. Comme ça, là, tout de suite avec. Ouais, ouais. Tout à fait avec. Ben, lé bon. Un petit peu safran dedan. Safran dedan, parske i fo li vien in pé zone, hein, parske si in kari bichique, lé blèm, lé pa bon, hein. Ouais. Un petit peu de safran dedan. Là, les épices, c'est bien doré. Ouais, ouais. Là, il est bien doré. Et là, on rajoute une tomate. Là, on rajoute la tomate. Ouais. Mé lé pa konpliké. Li fé sa égzaktoman konm in ti kari kréol normal, koi. Ouais. Là, on va laisser les tomates bien cuire avec les épices. Ouais. Si jamais le tomate est trop sec, ouais, ou pé mèt in ti pé dolo. I rann sèrvis défoi in ti pé dolo konmsa. Hein, néna in pé i di fo pa mèt dolo, tousa. Mé in ti pé dolo i rann sèrvis. Lépis i dékol de la marmite. Ouais, ouais. Et la tomate cuit. La tomate cuit. Sinon, ben, soit on l'enlève du feu, on laisse par terre, et voilà. Mais là, un petit peu d'eau, juste pour que la tomate cuise. C'est tout. Ouais, ouais. Voilà, le temps. Alé, la, mintnan, ou trap ali par ti poigné konmsa, é ou lèsh ali dedan. Ou lèsh dedan. Ouais, ou non, ou lash dedan. Mé mèm si ou vé lèsh dedan, lé pa grav osi, hein. Hein, gard sa. La, la, in ti poigné, i kout 10 éro. In ot poigné i kout 20 éro. In ot ti poigné i kout 50 éro. Ouais, épi kan i rès dé grin dedan, ou di na 10 santim lé la, 20 santim lé par isi, 30 santim. Fo pa lès tout dedan, vu ke le pri k'i kout, ou pé pa lès tout dedan, sa. La, i fo bien mélanzé in ti kou avan. Oui, oui. Apré, ou mélanz pi, mé pou le promié kou, la, ouais, bien sûr, bien sûr. Ouais, mé, hein, lé difisil de raté kari bichique, si ou rèspèk lé règ. Voilà. Hein ? Ah bon ? Ah bon ? Je sais pas. Lé pa konpliké. Lé égzaktoman konm ou fé in kari poison. Mé ou ranplas le poison par le bichique. Out sos lé parèy, égzaktoman parèy. Ouais, sauf qu'il est plus petit, quand même. Ben, apré, ou survèy la kuison. Ouais, ouais. Sé tou. Fo pa kraz le bichique. I sekouy ali solman konmsa. Voilà, ou lès ali. Voilà. Mé lès le kari bichique konmsa, bien krouté. Ouais. É apré, ou pas pa kuiyèr ladan. Ah. Ou rotir ali du fé. Ouais, ouais. Ou mèt in koin. Ouais. Ou kouv ali. É ou lès ali. Otomatikman, li va dékanté. Ouais, ouais, li va pèrd son lo. É lo, non, lo lé déza sèk, ouais, parske kan ou lès krouté. Li krout in ti pé, ouais. Mé kan ou kouv ali, avèk la vapèr k'i na, li va dékolé. Ouais, ouais. Donk, ou kouv zamé in kari bichique ? Pardon ? Ou kouv ali zamé, ouais. Kan la, an kuison, kan mintnan. Ouais, an kuison konmsa, ou kouv pa, hein. Kan fini, apré, ou pé pi kouvèr, bien sûr. Kan fini, la, mi kouv ali. Mé non, la, non. La, parske, ben, li kui dousman épi na pa bezoin vréman de kuir in bichique. Ah, ouais. Sé kèlk minit sur le feu épi voilà. Dakor. É la, ou lès ali krouté in ti pé, konmsa, li donn le gou. Ben oui, lé zoli osi, hein. Kèl nap zone ou la ? Mé sa mèt sa. Zordi sé kèl fèt malbar la ? Mèt la nap zone. Shoizi, shoizi la fèt. Donk shoizi la fèt malbar. Ah non, mais le jaune est magnifique, hein, il faut. Ah bon, ah bon. Eh, konm lo kari bishik. Remets sur le rouge, la nappe jaune. Ah ouais, ou sa... Là, regarde, il commence à coller un petit peu, ya. Hein ? Ou san, sa i komans krouté, ya. Ouais, ouais, parske ou vien de tourner, voilà. Sa, hein. Là, ou pas pa kuir du tout, hein. Pas pa kuir du tout, hein. Pas du tout de cuire. Non, non. Donc, il va commencer à croûter un petit peu, ya. Il est considéré comme rose ou bien comme gris ou bien comme noir ? La mélanz lé dé. Ben là, c'est un mélange des deux. Voilà, mélanz le gris au rose, hein, voilà. C'est un métissage. Là, il y a du gris, du rose. Voilà, exactement. Parce que nou lé à La Réunion. On est à La Réunion, France Métissage. Ouais, ouais, France Métissage. Coucou à France Métissage. La radio qui est à Salazie là-bas et qui s'appelle France Métissage. Eh ben. Coucou tout bann la. Coucou à Force Métissage. Voilà, Force Métissage, hein. Bon, mèm ladan, néna Force Métissage. Ouais. Là, il commence à croûter, regarde. Là, il croûte, hein. Ça, il croûte encore un petit mièt. Encore un petit peu, après, bon. Encore un petit mièt, après, bon, ya. Voilà. Lé krouté. Là, lé krouté, regarde. Là, il commence à croûter. Ah ouais. Voilà. Eh ben voilà. Ben voilà. Maintenant, on laisse ça, il décompte. Sur le côté, comme ça. Mèt sur le côté, ouais, on laisse ça. Il va continuer un petit peu. Avec la condensation, oui, les grains vont se décoller. Ouais, ouais. Voilà, pas besoin de passer de cuillère, rien dedans. Ouais, ouais, ouais. Tranquille. D'accord. Et l'idéal, c'est le manger 2 heures de temps après. Manger 2 heures après. 2 heures après. Mais là, déjà, lé 3 heures. Pas tout de suite, parce que l'idéal, c'est que vraiment les épices, ça en prenne dans le poisson. Ouais, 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 ouais. Voilà. Mais comme on le fait un petit peu là, dans le market pour Claudine, il va manger demain matin. Ouais, on mange demain matin, c'est encore meilleur encore. C'est encore meilleur. Voilà. Mais bon, ok. Li fé la déko. Lé magnifique, hein ? Lé magnifique, sa déko. Oui, kari bishik, dom de riz avec rose de tomate. Rose de tomate. Ti mang vèr, té. Ouais, ouais. Sé bon. Un petit sauce citron à côté. Lé bien krouté, kari bishik. Hein, lé vot osi, bien krouté ? Alé, vot. Hein ? Ouais, lé vot osi, lé bien krouté. Ah ben ouais. Attends, bouge pas, ma fé koi ? Voilà. On dirait un gâteau. Ouais. On dirait un gâteau. Ouais, ouais, ouais. Et un petit peu, ouais, tomate, kotomili, hein. Ah oui. Ah ouais. Ah. Alé, la manzé la. Asé dékorasion. Asé dékorasion, lé manzé. Ah oui. La, ou la fin mintnan. Ah, la, oui, la, lé tar, hein, maman, il est 15 heures. Ouais, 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 15 heures et demie, ouais, hein. É li la pa mèt son ti roz de tomat dési son kari poison, hein. Ah, ouais, ouais, oublié, hein. Parske i mank in ti pé de rouz ladan, non ? Atann, on va mèt in ti... Hein ? Il y a une autre assiette. Ah ben, fini préparé. Il falé mèt in zoli ke de poison la dsi, maman. Eh, la fanm, sé, ouais, sé lo zasièt. É in kari de poison rouz. É in kari de poison rouz. Rouz trè rar. Voilà. Mé bon, bon appétit à toutes. Merci. C'est bon ? Un petit mot que je tenais à vous dire. Merci à toute l'équipe Kanal Austral. On passe un très bon moment et on représente aussi la cuisine de La Réunion. C'est très important de ne pas perdre ce patrimoine et que les bichiques reviennent. Ah bon ? Voilà. Mais bon, alors, il faut que le préfet mette pas son veto dessus, non ? Que ça revienne. Parce que si aujourd'hui c'est cher, c'est parce qu'il n'y en a plus. Ouais. Mais j'espère que les enfants de demain auront l'occasion de manger des bichiques. Ah ouais. Lé bon, le bichik ? Excellent. Excellent. Ah, pour un vendredi, ouais, excellent kari bichik. É le rougay sitron, ouais, la bien pak mon gèl solman, hein. Mé bon, alé, nou fé in ti koukou à Madagascar, parske ou abit laba osi, hein. Coucou à tout Madagascar, tous mes amis là-bas. Ouais. Ouais, et de la part de Jean-Claude et moi. Voilà, voilà, voilà. Et Christelle aussi. Christelle. Bon, Christelle. Bah oui, la fé la ri malgash osi, nou tous. Fé la ri malgash. Christelle fé la ri malgash osi. Oui, bah oui, un petit peu quand même, hein. Ouais, bon. Eh, par contre, moi, ah, en fait, son anniversaire, c'était super, hein. Son anniversaire à Madagascar. Ah, ou té pa loin, nou noré pu invit aou, ou noré pu vni avèk nou. Ou té la, ou té pa loin. Ouais, mé té pa loin. Voilà, pa loin, à 11 heures de route, hein. Ah, 11 heures de route. Oui, voilà. Pas loin. Laba, lé pa loin, laba, 11 heures de route, hein. 11 heures de route, c'est rien du tout. Ouais, ouais. C'est comme si nous sommes dans l'espace Saint-Denis. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Non, non, ouais, ça n'a pas la notion de temps et de route là-bas. Donc, bon, ben, Christelle, nou sava, nou, alor, parske nou la fini, hein. Ben, la fini, ben, tout le monde a fini de manger. Ouais, ouais. Donc, ben, nou, sa gout in ti pé à l'instant. Voilà. Et puis après, ben, nou part, et puis nou retrouv la semaine prochaine encore, hein. Oui, la semaine prochaine, dans une nouvelle émission de cuisine sur Kanal Austral.